Horas madihita saluhuna akadongan sahaporsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahita. Adi Tuhan di mata para sirohan na sumurung maulihati mahu pasatronami tuho di sudi asido tolong ni roham. Di padongan yomu di parangulan nami satu partikenon. Nuaing Tuhan nang tangonon nami mahatam marsaring armai di tonga-tonga ni ngulu nami. Mangidu hami terupami sesi sama kadusap malasun nami holan mengasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata di hita di bagasa tikion imanatar surat di buku Galatia bidutolu ayat 20 sahat ayat 20 sia songonon madidok disi takasma tapai hut-ihut. Alai tagan soro haporsiaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihisu managam haporsiaon nanaing patad dahonod dope asa gabis songon si parorok do patiki mabuak kita tu Kristus asa siak kaporsiau kita dipitori alai dung roh haporsiau ni dang be ginonggoman ni si paroroti hita ai saluhut dohamu anak ni debata marhite-hite haporsiau di Kristus Yesus. Ai Kristus ido di paru losok kamu. Sudi hamu nang terdiri tu bagasan Kristus. Dang mardia ibar di si Yahudi manang Junani. Hatuban manang anak mata. Bawa manang parupuan. Ai sada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alayanggo Kristus napunahamu pinopar ni Abraham dohamu atong jalapanian mengihuton baga-bagai. Olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon gabi akanak ni debata marhiti haporsiaun di Yesus Kristus. Akadongan saporsiaun mulo buku Galatiaon ima surat ni Apostel Paulus madapoton huria Galatia. Mulo tajahas yang mulai ayat sada di bidutoluon didok si Paulus do halak Galatiai somar roha jala maoto. Buasa didok songoni aladang haruta kas do petar jalo roha nasida, nasian haporsiaun di Yesus Kristus sabing do dapota kapitoro jolma dada sian ulau patik. Si Paulus pemadok tu nasida do, babua dang sian ulau patik di jalo nasida todii, dohot na patongot todii tu nasida, jala mangulahon akahagugo di bagasan nasida, siat jami tahaporsiauni doi jupang nasida. Jala tadap do naso adong dapota kategora di jolo ni debata bahenon ni patiki. Aina mangulu ma partigori siak kaporsiaun. Jala di patorang do tu nasida tagan soroha porsiauni tarhurung do hita di bagasan patik jala dihisu. Jala ulau ni patiki ima gabis songo si parorok mabuan akajol matu Kristus. Dung roha porsiauni dang be ginonggoman ni si paroroti hita. Dang songon aporik manang pidong nasay hola di bagasa kurungan behita. Nunga saluhut na hita gabi anak ni debata marhite-hite haporsiaun di Yesus Kristus. Ay nasa nang terdiri tu bagasan Kristus, Kristus do nataparuloson. Jala takas mata boto sada do hita do Kristus di bagasa kaporsiautan na tu ibana, do dinang terdiri hita tu bagasan ibana. Dang mardia ibar aka huriana, akana porsia di bagasan Kristus Yesus. Jahudi manang gori pe, hatuban manang anak mata, bawa manang perempuan, halak batak manang kalak jawa pe akana marha porsiau tu ibanai, sada dosa luhutna di bagasan Kristus. Jala anggo Kristus napuna akar ruas na di huria Galatia dohot salhut halak na marha porsiau tu Kristus disadok portibion pinopar ni Abraham dohita saluhutna jala panean menghihuton baga-bagai. Nama dok gabi akanak ni debata dohita marhiti haporsiaun di Yesus Kristus. Molonang targoar gabi anak ni debata panean dohita menghihuton baga-baga ni debata. Jala bui maberengota songon natar surat di buku Galatia bidu opat ayat pitu di baheni dang behatu bakko tung anak do alai mulu anak laus pania doho marhitisia debata doho di Romawi ayat 10 pitu di dok songonon alai mulu anak kita
dohot ma panean di debata dengan panean ni Kristus molutung dengan nahita di sitaonon gabe dengan nahita sugut nang dihasangapon aka dengan sapor siaon nang gabe anak ni debata hita pai ma adong dopetiki di leho debata tu hita dihasianganon taulahum ma akalo moni rohani debata amin martang yang mahita ali Tuhan debata maulati situ tuh pasat ranami tuho di sudi ajido tolong ni roham nunga hutangi hokami behatami asima roham ali tuha sayo di hokami di bagasa todimi lau mangulahon hatam asima roham ali Tuhan dibatasi sakadusa pangalasun nami wala mengasahun Yesus Kristus martanya kami tuho amin horas madihita saluhutna shalom.